Mural art hoóde yó ekkán dhoóñr ki tákibo? Ekkán main subject tákibo. Dhoóñr ekkán art tákibo. Art yiánor duara honó ekkán message maincóre diya za. Endilla ekkán ki tákibo? Main focus goré de ekkán mural tákibo. Yar fore ziín participant ókkol asé, inor beggúnor idea yiánor bútore tákibo. Assalamu alaikum. Aijja uggwá endilla uggwá boro uggwá artist ore forisoy gorai diyum video uggwá mazé. Ze artist niki ede Bangladecor camp or mazé beci famous, beci ham ókkol goijje, yó uggwar ham ókkol deki onora nize baade deki ói zaibo, surprise ói zaibo goi. Endilla uggwá artist ore forisoy gorai diyum. Toi ze artist or nam man niki Anwar Faruk hoiyóre. Óntolla ígottu aijja ígor full detail ore zani loiyum, yar baade ígor passion, ambition, yar baade ígor muúntu future ot zaiyóre aró komolla ki ham goittó sa, community mazé hondilla impact ókkol felaitó saibe, e inore aijja video uggwá mazé zani loiyum. So, let's get started our main interview. Assalamu alaikum, añár nam óilde Anwar Faruk. Toi añí uggwá NGO mazé aijja 7 bosór foijjonto ekzon artist hísabe ham gorír. Toi añáttu aijja kúbi beca beci bála lager, kiyólla hoilé RADP e añáre ekkán chance, opportunity diye, ze niki art ore interest gore inore training goríballa buli ore chance diye de yíanolla buli beca beci cúkuriya. Toi añí 7 bosór artist hísabe uggwá NGO mazé ham gorí. Toi art hoóde yián añáttu hontú aiccé hoilé, añí sóñra háloti art hoóde yiánore beci interest goittám, zettó school fonna fori yálota. Toi artist hoóde accíl hoóde ennán añár community mazé añí no dekí. Zettó añára Bangladec aiccí, toi uggwá Artolution uggwá founder, Max Living Fader hoó, ibá óilde uggwá Artolution or uggwá founder. Toi ibá camp or mazé zettó 2018 mazé aiccé, toi ibáre lot failam. Toi ibá art gorér de yián, gura fuain suain loi art gorér, fuaindóre síkar. Toi yián añí dekí, dekí ore añí ere ki goijjí, ekzon participant hísabe tará fúañti ki goijjí, ham goijjí. Toi ham gorónor fore tará añár art work ore bála laiggé, tará yián dekí de mani samne art improve ói aibó. Toi yiánor mazé añáre tará ki goijjé, join goijjé. Toi aijja 8 bosór lóti ór gai, añí ekzon artist hísabe así de. Toi añí sai de, abar 8 bosór ói giyói, añí ekzon, añáre añí uggwá artist óir, añárar community r maincé ekzon artist ór. Toi añí sai de, añárar community r ziín fuain ókkol, gura generation fuain ókkol uçér, er bútottún ki ók, ekzon artist bonók. Añárar community r mazé yar age zettó añára Bormat accílam, edún sis bisi no añára no dekí. Artist, photographer, content creator, eto dilla añára kissú no dekí. Añára fonna foijjé fuainde mastor boille gorér, yar fore zará boro mazé al sar asé tará al gorér, zará duandar asé tará duandar gorér, edún kiyóre no fa. Chance ókkol no fa de tolla buli añárar community r maincé inore ki uza fe goríyore no goríyo. Ehón añára ere faiyí, añára opportunity yián faiyí, añára sai, añí sai de añí ekzon artist, añárar community r maincé ekzon ki bonók, artist bonók. Dóro, añára ehón ekzon artist hísabe añárar community r maincé siner. Endilla añí sai de añárar fuaindór bútottún aró artist ókkol bonók, añárar culture ókkolore art or maddome duniyare dehók. Añárar rosom hondilla accíl, Bormar mazé añárar culture, añára ehón camp or mazé hon situation ot así, añára yiánore sai de art or maddome duniyare dehók. Añára samne, añára right ore kiyóre sair, ennán art or maddome duniyare dehók, ennán añí sai. Ar ere art gorí de re dhoilla bodhoilla ki ókkol asé. Ehón añárar community r mazé bout artist ókkol asé. Toi añárar ek ekzonor art ek ek dhoilla forok forok. Añára zettó cíkki ettó añára óilde mural art gorí. Mural art ziín hoó, inor mazé dhoóñr beca beci fuain tákibo, beca beci fuain tákibo, beggúnor idea ókkol añáráre share goríbo. Zennó añára public art hoir. Uggwá random manúic dhakóttu añári zargói, ibáye zodi goittó sailé, añáráre ibáye durot participate óiyore, ibáye añárar fúañti ham gorí faribó. Zennó añára mural art hoóde yó ekkán dhoóñr ki tákibo, ekkán main subject tákibo, dhoóñr ekkán art tákibo. Art yiánor duara honó ekkán message maincóre diya za, endilla ekkán ki tákibo, main focus goré de ekkán mural tákibo. Yar fore ziín participant ókkol asé, inor beggúnor idea yiánor bútore tákibo. Toi añár art forok de kiyólla hoilé, añára óilde mural añára beca beci kiyót gorí de, debalot, dhoóñr dhoóñr debalot. Ere dhoóñr ekkán, ziyán añárar giyar mazé wall within wall hoó. Ekkán wall, er bútore arekkán wall. Ekkán duniyai, duniyar bútore arekkán duniyai. One zeéñtte duróttu saiba, éeñtte ki dekíba de? Dhoóñr ekkán mural, honó ekkán message ore dekíba, ekkán painting dekíba. Zeéñtte tuñí zeéñtte dháke dháke aibá, yiánor er bútore aró dhoilla dhoilla sis ókkol dekíba. Ziyánor mazé 200 óit fare, 300 óit fare, zedún óibo goi manúic, fuain suain. Beggín ere ki tákibo? Ítarar idea ókkol ere bútore tákibo. Toi eddur. Beca beci cúkuriya, Aijja añára foriso dibolla ekkán aiyé ekkán chance fai de yián, añára aró foriso dibolla, onora muntún aibolla ekkán chance de yián zure.